mîyon buyê gul û reyhon id. Siloncîyer ra sê sersim ameyîşê peskêvî yo kekê. Çalê kerro, zinar, tîş telîd, halîn yo hechecik o kekê. Şoyon warî û bêvengon id, yo wendeka xoma kuena ki zerri kekê. Lêl yo şoyo hon gulid, sê yo zeraca gozel daldon ra perren kekê. Bin astiron çingeneyon id veng yo zela xwerî yo kekê. Zîldayîş wesar xom id, zergunîyêd ruec veteyo, zaf rengîn o kekê. Veng yey sê zerrê yey zaf germin, yo kênayê dowa zerrveşîya kekê. Hesarek id buyê misk, varon wisaro zixm a, xij Hesarek ra yen war kekê. Waron id yo zerra weş ra gidîyen, yo tasê qatix wenîka kekê. Yew maya kî deston xwu yê deqêneyon azmîn ir kena a, nurnayîş veng duayê eya maya kekê. Ey ruhêk tuhafon dî sê hêvîyon yin ufqon ser rîyêr çarneyîş o kekê. Nuştiş Yusuf Sarî. Açarnayîş Macîr Cîran. Wendiş Murat Sarı.